xa ndikhulelwe umntwana wam wokuqala abanye oomama basendaweni yakuthi bandixelela ukuba kubalulekile ukumncancisa umntwana ubisilwe bele kuphela bandixelela ukuba ukuncancisa umntwana wam ngebele iinyanga ezintandathu zokuqala ezelwe kukona kutyha kulungileyo endinokukwazi ukumnika kona nokuthi loo nto imenza umntwana angangenwa izifo kalula ndandifundile ukuba ukuncangisa kuyawuncedisa nomzimba wami kakuhle emva kokubeleka ndibiyele kwesiqhusamo sangaphambe kokuba nomntwana futhi ukuncangisa kuzakundinceda ukuba ndingapindi ndikhulelo msinyane emva kokuvela komntwana wami ndandicinga ukuba ukuncangisa kuyakuba lula futhi emva kokuva zonke ezizinto andizange ndiqonde ukuba kutheni abanye abafazi bekhetha ukungancancisa abantwana babo ukuncancisa kunika umntwana wam ukutsha okuvezekuleyo okungabi imali futhi okunobushushu obufaneleyo nangalipi ichesa emini okanye ebuso emavekini okuqala ukuncancisa umntwana kwakukho ubunzima endandingabulindele umntwana wam wayelamba lonke ixesha ndingazi ukuba uthola ubisi olwaneleyo kumna futhi namapele ayebuhlungu xa ndincancisa kuba ndandingatholi kahle ukulala ndaqala ukuba lusizi themba ukuba ndingancancisa umntwana wam ubesilobele kuphela umamazala wam wandicebisa wa ukuba ndinike umntwana esidudo ukuba asuthe kodwa ndandifundile ukuba kufanele atye ukutya okumanzi lonke ixesha futhi athathe namayeza anikwe ngodokotela okanye unesi xa umeluleki wam omnye umama wasendaweni yakuthi efika ukuza kundibona ngosuku lwesithathu um, emva kokuzalwa kumntwana ndamxelela ukuba ndinengxaki ngokutya kumntwana akukho mntu owayendixelele ukuba kuza kubanzima ukufunda ukuncancisa umntwana umamazalo owayendincedisa wandixelela ukuba abafazi abaninzi bayazama ukuncancisa wandinceda ukuba ndifumane indlela yokuncancisa elungeeela mina nomntwana wam wandinceda wandibonisa ukuba ndingamhlalisa kanjani ebele nu xa ndincancisa ngakho ke akubanga nzima kakhulu ukumncancisa umntwana emva kwaloku ngokuhamba kwamalanga ndaze ndafunda ukuncancisa kulawo maveki okuqala ndaqala ndavuyela ukuncancisa umntwana wam ixesha endalithatha ndincancisa umntwana wam laba lixesha elibalulekileyo kum kuba umntwana wayethola uthando nokuncancisa kwaba yinto ebalulekileyo nemenza avuye umntwana wam xa ndimnika ibele naxa elisizi elila ngafunda ukuba ndivikela impilo yomntwana xa inde ncancisa kunxeda abe nezivikela mzimba ama antibodies ase mzimbeni wam kumnikeze wona naye abe nawo kwenza ukuba sivikeleke kwizifo ezenza umzimba ungenwe ukugula endaweni esihleli kuyo akukho ubisi oluthengwayo olungenza lo nto emva kwenyanga ezininzi ummelwane wam naye waba nomntwana womfana wamnika ubisi oltentgwayo wangamnike ubisi lwebele cha umntana wakhe esene nyanga ezintandathu wagula wanomcheko idiarrea emva kwamaveke amabini wafa ndaba lusizi mnanommelwane wam ndandifisa ukuba ndimxelele ummelwane wam ukuba kubalulekile ukuba sincancise abantwana bethu kwindawo yakuthi ndamenzela phantsi ummelwane wam ngako ke ndenza le vidiyo ukwenza oomama oh baze ukuba kubalulekile le ukuncancisa ukuncancisa kunzima ekuqaleni kodwa xa umama eqhubeka nokuncancisa kuba lula ngokuhamba kwamalanga umama uzithola esevuya naye kuba ebona ukuba ukuncancisa kunceda impilo yomntwana yintoni ke ebalulekileyo kunazo zonke izinto kukuncancisa umntwana wam